mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona mopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandirira programu yathu ina kudziwa Baibulo Langa, ndipo tsiku la lelonso monga mwa nthawi zonse muli ndine mbale wanu Pinjero Gondwe. Tikumvera programu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Pamene tupitirizabe kuphunzira kuona zozizwitsa zimene Yesu anachita, lelonso ni tsiku labwino tipitirizanso kuonanso pa zimenezi zimene Yesu anachita. Tionapo zozizwitsa ziwiri zimene Yesu anachita. Timachiona buku la Mateyu chapter 8 verse 23 mpaka 27, komanso buku la Mateyu chapter 14 verse 22 mpaka 33. Zozizwitsa zimenezi zinachitika pa nyanja ya Galileya. Tidziwa kuti pa zozizwitsa zambiri zimene Yesu anachita, zambiri zimachitikanso moyandikana ndi nyanja imeneyi kapena mudera limene munali nyanja imeneyi. Ndipo timaonanso kuti pali maphunziro ambiri amene inu ndine lero tingaone pa zozizwitsa zimenezi. Sikungoona kuti Yesu achiza munthu, sikungoona kuti Yesu ayenda pa nyanja, sikungoona Yesu akhazikitsa namondwe bata basi zatha ayi. Koma zinaperekedwa kuti tiphunzirepo zinthu zambiri. Ndipo maphunziro limeneli pa program imene yakudziwa Baibulo Langa cholinga chake chimenecho tidziona zozizwitsa zimenezi ngoona kuti kodi ifenso lero ngati Akhristu tikozophunzirapo zotani. Pali maphunziro otani amene ifenso tingaone kupatula kungochiona ngati chozizwitsa basi zikatero zatha. Ndi bwinonso kuti tikamakamba kuti pali zozizwitsa zambiri zimene Yesu anachita zokudza zozungulira mudera limene la nyanja ya Galileya. Titodziwanso kuti nyanja imene ya Galileya inali Yordani. Kwa amene tili ndikuthekera tikozopeza buku limene analemba munthu wina amene muti Charles. Buku limene la Charles Baga maka buku la Bible Atlas. Limatifotokozanso bwino tithandizira kuona kukula kwa nyanja imeneyi zimene zinthu zofunikiranso kwambiri. Ndazina timakuona nyanja ya Galileya, mtsinje wa Yordani. Koma nthawi zinaso ukadziwa kuti unali wakulu chonchi otere. Ukamawerenga nkhanicha zimakupatsa chithunzi choti umakhala ngati ukuchiona chinthu chicha chifukwa wathodzowaso zinthu zambiri zokudza malo amenewo. Nyanja imeneyi timaona kuzungulira kwake ukachoka pamene uchoka pa pointi ukazungulira mmalire mokha mwa nyanja imene mpaka ukafikanso pajaona yambira paja. Amafotokoza kuti ndi yayikulu 54 km. Ndeto kozongoganizira kuchokera kumene mmakhala inu kuti 54 km ndi kuchoka pati ukathera pati. Komanso tikati tione pamene panali kutalika kwake kuchokera kuntunda ukafika kumusi. Nyanja imeneyi inali ndi 21 km. Ndere mukhozofananizaso kuti 21 km ndi pati kutengera dera limene mmakhala. Mulifupi kuchokera mbali iyi ukafika mulifupi mwake inali 13 km. Ndipo pamalo pamene panali pomira kwambiri pa nyanja imeneyi ndi 43 km. Pa 43 meters osati kilometers. Ndere tikuona kunena kuti nyanja imeneyi inde inali yayikulu koma singakhale yayikulu kufananiza mwina ndi nyanja yathu ya Lake Malawi kapena nyanja zina zimene zilimonso Malawi muno. Komabe panachitika zinthu zambiri zozizwitsa zimene Yesu anachita. Ndipo nyanja imene tikamutenga Israeli ndene nali tikozofotokoza nali kumwera kwa mtsinje wa Yordani, kuntunda kwa Yordani. Ndene kuti pa dera limeneli ndi limene Yesu anachita zozizwitsa zambiri. Ndipo zozizwitsa zimene tizione lero zinachitika pa nyanja imeneyi. Tikaona pa buku la Yohane chapter 6 verse 1 imafotokoza kuti nyanjayi imadziwikanso ndi dzina loti Tiberia. Ndentha zino ukamona mabuku ena mapeza mayina ngati amenewo Tiberia. Ndi inali nyanja ya Galileya yomwe. Koma pena anthu ena amayidziwa ndi dzina ngati limenelo. Komanso tikaona buku la Luka chapter 1 verse Luka chapter 5 verse 1 enanso amayitchula dzina imeneli ngati nyanja ya Genesareti. Nyanja ya Galileya, Genesareti, komanso Tiberia. Nyanja yake inali ngati imodzi imene tikuyidziwayi. Tikaona pa buku la Mateyu chapter 9 verse 1. Tiwerenge Mateyu chapter 9 verse 1. Ndipo iye analowa ngalawa nawoloka nadza kumudzi kwawo. Kumene kunali nyanja ya Galileya, Genesareti kapena Tiberia kunali kumudzi kwawo kwa Yesu. Ndeti tikamona zozizwitsa zambiri zimene Yesu amachita zimakhala zochitika mmudzi mwawo ndithu. Nchifukwa pakutoza kuti unali kumudzi kwawo. Kunali kumene unakhaliza nchifukwa zozizwitsa zambiri zimene tizione Yesu amachita chifukwa zinali oti ngati kwawo.
Tikaona buku la Luka chapter chake cha 5 verse yake ya 4 mpaka verse yake ya 6 tipeza kuti panaliso pa nyanja imene Yesu anawuza anthu ena kuti mugwira nsomba koma nsomba zako zipeza nazo pititsani mbali iyi. Ndero kuti pa nyanja imeneyi panachitika ndithu zinthu zambiri zimene Yesu anachita. Komanso tikaona buku la Luka chapter 5 verse yake ya 10 mpaka verse yake ya 11 mpamenenso timapeza kuti Petro, Andrew, Yakobo komanso Yohane mpamenenso anapanga chiganizo choti amutsate Yesu chifukwa iwo pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku anali asodzi. Kuyambira kwa makolo awo anakula mu banja la usodzi amasodzaso mu nyanja iliso nyanja imeneyi. Ndero tipeza kunena kuti panali ndithu zinthu zambiri zimene Yesu anachita pa fupi ndi nyanja imeneyi kapena pa nyanja imeneyi. Tikaonanso buku la Yohane chapter 6 verse yake ya 1 umatsika m'munsi tipeza kuti panenso pafupi pa nyanja imeneyi pamene Yesu anadyetsa anthu 5,000 aja. Ndero kuti nyanja inazungulidwa ndithu ndi zinthu zambiri zimene Yesu anachita. Koma nkhani yayikulu ndiyo kuti chifukwa kunali kumudziso kwawo. Ndeti kuona kuti zonsezi zimene Yesu anachita izi koma paphunziro lathu la lero tikamba zenizeni zinachitika pa nyanjayo osati mongozungulira chabe ayi. Koma ali pa nyanjapo kuti Yesu anachita zozizwitsa zotani. Ndemonga pamene tiphatikiza zozizwitsa ziwiri zimene Yesu anachita zinachitika nthawi yosiyana tisaziphatikiza. Tazina anthu akamawerenga Baibulo amaona ngati zinachitika nthawi imodzi koma zinachitika nthawi yosiyana ndeti samaziphatikiza. Inde taziphatikiza mphunziro lathu chifukwa zinachitika pa nyanja imeneyi koma tizindikire kuti sizinachitika tsiku limodzi, zinachitika nthawi kapena masiku osiyana. Choyamba chimene tiyambe choona ndi chimene Yesu anachita chokhudza namondwe. Buku la Mateyu chapter 8 verse 23 mpaka verse 37 tipeza kuti Yesu anachita chozizwitsa, anakhazika bata, anakhazika namondwe bata pa nyanja panakhala zii pamene zinali zoti anthu ena anataya mtima kuti apa tsiku lakufa lathu liti lero. Koma Yesu anachita chozizwitsa pa nyanja imeneyi. Tikaona buku la Mateyu chapter 5 mpaka Mateyu chapter 7 tipapeza kuti Yesu anali kuphunzitsa pa phiri. Waphunzitsa maphunziro ambiri okhudza banja, okhudza mtima wathu, okhudza mdalitso, olimbikitsa akhristu akhale ngati nyali, okamba za kuwaphunzitsa kupemphera. Zambiri zimene Yesu anachita. Atamaliza zimenezi inafika nthawi yoti tsopano Yesu anyamuke. Koma Yesu tizindike kunena kuti analiona kupita analiona kuti wachita zinthu zambiri zonsezi, waphunzitsa maphunziro ambiri komanso wachiza anthu ambiri. Monga tikaona pa buku la Mateyu chapter 8 verse 5 mpaka 13 analiona wachiza mwana wake Ntiliyo. Pa buku la Mateyu chapter 8 verse 14 mpaka 15 analiona wachiza mpongozi wa Petro. Komanso Mateyu chapter 8 verse 16 mpaka 17 analiona wachiza matenda ambiri. Ndero waphunzitsa zambiri. Mateyu chapter 5 mpaka Mateyu chapter 5 mpaka chapter 7, Mateyu chapter 8 wachiza anthu ambiri komabe chigulu chine naye pa iyeyo. Koma tipeza kuti pa Mateyu chapter 8 verse yake ya 18 ndani ndiwengeni pa buku la Mateyu chapter 8 verse yake ya 18. Ndipo Yesu poona makamu ambiri a anthu akumzungulira iye analamulira ophunzira amuke kutsika kutsidya lina. Ndiye Yesu chigulu cha anthu chamuzungulira akuti Yesu chimene anachita chinthu ichi. Anthu waphunzitsa, anthu wadyetsa, anthu wachiza, koma chigulube chili pambuyo pake. Ndiye Yesu chimene anachita ananena kuti ophunzira anga akukamba za atumwi tsopano amene. Tsogolani. Mupite mbali iyo yatsidya. Koma adutsa kuti? Adutsa pa nyanja imeneyi ya Galileya, Genesareti. Ndakuti ndifuna mutero. Ndeti kuona kuti situdziwa Yesu amanena zifo choti mwina anthu waphunzitsa kwambiri kaya watopa kaya mangofuna wathawa gulu limeneli kuti anthu akufuna bezini zambiri zimene lero achitire koma Yesu anati inu tatsogolani. Ndeti chimene amachita pa Yesu nchonena kuti akuwatenga ophunzira ake akukwera bwato lija kuti anyamuke apite mbali ina ya ulendo. Pa verse yake 23 chapter chake cha 8 ndeti kupezano kuti akunena kuti ndipo onani panauka namondwe wamkulu pa nyanja kotero kuti ngalawa inafundidwa ndi mafunde koma iye anali mtulo. Ndeti pamene tsopano akwera ulendo wayambika, Yesu wagona mngalawa muja akuti ali pakati pa ulendo
panapeza kuti pali mafunde akulu. Amene anakhalako ku nyanja akudziwa bwino mafunde. Amene ku nyanja sitinakhaleko koma mwina tinamvapo za mafunde. Ndoti bwato ija kupita uku madzena akugwera mkati muja. Koma ngakhale zonsezi zimachitika koma kuti Yesu anali mtulo akugona. Ndiye kuti tikupeza kunena kuti pamene ngakhale zonsezi zikuchitika, ena ali mtulo, ena akugona, kapena Yesu ali mtulo koma ena abe anakali maso, ulendo uja kupitirira. Panachitika chinthu ichi. Tione pa verse 25. Ndipo anadza namutsa iye nanena, Ambuye, tipulumutseni, tili kutayika. Wina anapita kukadzutsa Yesu. Dzukani Ambuye, tipulumutseni, tili nkutayika. Sindidziwa kuti pamene anafika kuti akamuuze Yesu mawu amenewa anali atachitako chani. Koma ndikhumbira kuti anali atayesera njira zimene anakatha kuyeserera. Koma anati ife tili ndi mwayi, tili ndi munthu amene taona zozizwa zimene wachita uku. Tikumbukire kuti ngakhale Yesu anthu amamutsata, ngakhale ophunzira ake wakumutsata, panali gulu lina la anthu silinamutsate ndithu. Tikaona buku la chapter 8 chimene chacho verse 19, panali ena ananenera kuti sitingakutsateni, tili busy. Ena ananena kuti tinakakutsatani koma kwachitika maliro tikapangeka iza maliro zimenezo. Koma wanayora amutsata ndithu Yesu. Ngakhale akumutsata Yesu tsopano akupeza kuti pa ulendo uja kunyamuka kupita mbali ina, pali madzi, pali pa nyanja, Namondwe wamkulu, akuganiza kuti pano patsopano ife ende kuti ifa ija ndiye yayandikira. Pano ndi tsiku lakufa lija ndiliti ndilero. Koma anadza kumbukira kuti paja tili ndi munthu amene amachita zinthu zozizwitsa zimenezi. Ndalapita kwamudzutsa kuti Ambuye, dzukani. Komanso chinthu china chimene chili chosangalatsa chinthu ichi. Tikaona buku la Mateyu chapter 4 verse 18 mpaka verse 22. Tipeza kuti achina Petro, Yohane ndi zake ntchito yawo inali yowedza nsomba ndithu. Ndali pa nyanja, njifake zinali zosavuta waja kuti abwere ndi fundo yonena kuti lero nditili nkufa. Chifukwa akhalako pa nyanja, akudziwa Namondwe amene amachitira. Namondwe amene akumana nayeyo njifake zinali zosavuta kwapita kwa Yesu kuti Ambuye, lero tipulumutseni. Fa amadziwa amene zimakhalira. Ndipo peza amadziwa ndikukhulupiriranso kuti anali atayesapo njira zina koma ndi njira zina zalephera. Ndakupita kwa Yesu kuti akamudzutse Yesu. Pa verse 26, ndipo ananena iye kwa iwo, muli amantha bwanji okhulupirira pang'ono inu. Pomwepo iye anauka nadzudzula mphepo ndi nyanja, ndipo panagwa bata lalikulu. Yesu atadzuka, anthu aja atamufotokozera chimene chikuchitika, komanso na Yesu ataona, anayamba kudzudzula inu anthu achikhulupiriro chochepa inu. Komabe Yesu anatero, anapita kukadzudzulaso cha nyanja, mphepo, Namondwe, akuti zonse panakhala bata zii. Akasika nali koyamba Yesu kudzudzulapo anthu. Tiona buku la Luka chapter 8 verse 24, Luka chapter 4 verse 39, timapezapo Yesu mepo anadzudzulaso ziwanda, matenda, komanso mphepo. Buku la Marko chapter 9 verse 25. Sika nali koyamba Yesu kudzudzula. Ndapatangodzuka Yesu anadzudzulawa kuti inu ndinachikhulupiriro chochepa, komanso anapita kukadzudzula mphepo, monga simene anadzudzulira ziwanda, mphepo solendo wina, matenda sosiyanasiyana. Yesu amadzudzula ndithu. Ndati auzawo kuti musataye mtima, musakhale ndi chikhulupiriro chochepa, lero mupulumuka ndithu. Ndentha zina ndikamona mene zilichitika pa Namondwe apa chani, zimadzandikumbusanso nkhani ya Yona. Tikupita ambiri naona, tikikumbukira bwino nkhani ya Yona. Yonanso naye akuthawa Mulungu kupita malo ena, ali pakati pa ulendo, chinachitikanso chimodzimodzi. Anthu anatenga katundu wawo kutaya madzi kuti mwina sitima ipepuka, koma sizinatheke, Namondwe atavuta pa madzi paja. Yona anali kupasi chigonere. Zinalitopita sana nthono kwamudzutsa, iwe bwanji zukula bwanji pano. Ntazina zimango, ngakhale Yona ataponyedwa m'madzi pamene panakhala bata, koma Yesu sanaponyedwe m'madzi, koma Yesu anangodzudzula. Yona analibe kuthekera kodzudzula mphepo, analibe kuthekera kodzudzula Namondwe, koma Yesu anali nako kuthekera kodzudzula. Chifukwa analenga ndiyeyo, anali ndi mphamvu yotero, koma Yona analibe mphamvu. So ndazina zimango ndifananizira kusoni zimene
timaziona nkhani ya Yona ngakhale pena pali posiyana monga amene ndafotokozeramo. Pa vesi yake 27 ndipo anazizwa anthuwo nanena, ndiye munthu otani uyu, pakuti ngakhale mphepo ndi nyanja zimvera iye. Sindidziwa kuti ophunzira ake anadabwa ndi chani, chifukwa ophunzira ake pokamudzutsa Yesu kuti mutipulumutse amamudziwa Yesu zimene wachita ku mtundako. Wachiza anthu ambiri, wachita zinthu zambiri. Koma atadzudzula mphepo nkukhala bata, anthu achati kuti munthu uyu ngotani? Adzudzula mphepo, adzudzula zinthu izi, ndipo nyanja nkumvera. Kuti munthu uyu ngotani? Ndere zikuonetsa chifukwa Yesu anawadzudzula kunena kuti ndina chikhulupiriro chochepa, chifukwa njani? Amadziwa amatha kumutsata Yesu, komabe pena amaone kuti amankayikira, amakhabe ndi mafunso. Chifukwa atadzudzula anabona, koma munthu uyu ngotani? Apanga zinthu izi. Anali odabwitsika pakuona zimene Yesu anachita. Ndere kuona chozizwitsa ichi, anthu ali pa ulendo, pakati pa ulendo madzi avuta, mphepo, anthu afuna kufa, Yesu akudzuka, akudzudzula, pakhalanso mtendere. Ndere izi zikuchitika pa nyanja imene Yesu mozungulira imene mwachita zozizwa zambiri, koma ali pa kanyanjapo anazichita zimenezi. Sichokhachi chimene anachita pa nyanja imene chozizwitsa Yesu ayi. Tikati tipitirire tione buku la Mateyu lomweli chapter chake cha 14 monga mmene ndafotokozera muja, anachitanso chozizwitsa china chimene sopa mapeto pake tiphunziraponso maphunziro ambiri. Koma monga mmene tafotokozera, kudzudzula mphepo ndi chimene achitira pa Yesu zinachitika nthawi yosiyana, sizinachitike tsiku limodzi, ndere sasokoneza ayi. Mateyu chapter 14 verse 22 mpaka verse 26 tipepezapo Yesu anachitanso nthu ina chozizwitsa. Mama kapa anayenda pa nyanja tsopano, nyanja yomwe ija ya Galileya ija, nyanja imene mozungulira mwake wachita zozizwitsa, tsopano anati ndikachita pa nyanja pomwepo. Yesu anayenda. Apa tikaona pa buku la Yohane chapter chake ya 6 verse ya 14 tipeza kuti Yesu anali kuti wadyetsa gulu anthu 5,000, ndipo anthu anayankhula kuti uyutu ndi mneneri. Chifukwa zimene wachita uyuzi munthu wamba sangachite zimenezi. Ndi anthu aja pa verse ya chapter 16 verse ya 15 anagwirizana kuti yani buku la Yohane timugwire akhale mfumu yathu. Ndere anthu aona zimene Yesu wachita zozizwitsa, ophunzira ake aja aona nawonso zimenezo. Ndiye kuti akuona munthu wachita zonsezi uyutu si munthu wamba. Ndetsopano chimene chinachitika apa zosiyana pang'ono ndi zimene zinachitika pa buku la Mateyu, timaliphunzirapo cha buku la Mateyu, timaona pamene Yesu anadzudzula alonda pa Mateyu chapter 8. Mateyu chapter 8 Yesu ali limodzi ndi ophunzira mu bwalo muja. Koma apa tipeza kuti zinthu zinasinthako pang'ono. Pa verse yake chapter Mateyu chapter 14 verse yake 22. Ndipo pomwe iye anafulumiza ophunzira alowe ngalawa ndi kutsogolera iye kutsidya lija, kufikira iye atauza makamu amuke. Apa chosiyana ndi chani? Kuja anakwera limodzi ndi ophunzira ake ngalawa, koma apa Yesu akunena kuti anakweza ophunzira ake ngalawa kuti apite. Iyeyo anali wakhalira ndi anthu kuti anthu aja wakambe nawo awamwaza anthu sadzipita. Kujaku Yesu anakwera nawo, apa akuwuza ophunzira ake kuti kwera ndi ngalawa itsogolani tikumana mbali nayo, ndi anthu andikamba nawo kuti mpaka anthu osewa amwazike. Pa verse yake 23 ndipo pamene iye anawawuza makamuwo anakwera phiri la payekha kukapemphera, ndipo pamene panali madzulo iye anakhala kumeneko yekha. Ophunzira ake atanyamuka kumapita, Yesu anatenga gulu lija gulu zoti basi mwasukani, anthu nkumwasuka. Payekha iye ananyamuka kumapita ku phiri tsopano. Akuti chimene chimapititsa phiri ndi kukapemphera. Ndayi zino ukamaona Yesu amatiphunzitsa maphunziro ambiri. Iye pokhala Mulungu koma ali mu thupi la munthu. Amachita zozizwitsa ngati Mulungu, komanso amakumbukira kuti ali mu thupi la munthu achitenso zinthu ngati munthu, kuti inu ndine tiphunzirepo. Akuti amanyamuka kupita ku phiri kukapemphera. Afuna kutiphunzitsa kufunika kopemphera, afuna kutiphunzitsa kuti kupemphera ndi chinthu chofunikira kwambiri.
Iye pokhala Mulungu koma ali mthupi la munthu amapempheranso. Ndiye tikuona kuti Yesu atamwazi ophunzira ake aja atumwi aja akwera ngalawa akupita, ophunzira ena aja akupita uku, iye uja ananyamuka kupita ku phiri kuti akapemphere. Ngakhale Baibulo silinatipatse kuti kuti anakapemphera nthawi yayitali bwanji, koma tikaona pa buku la chapter 14 verse 25 amatifotokozera kuti ndipo pa ulonda wachinayi wa usiku iye anadza kwa iwo nayenda pamwamba pamadzi. Pa ulonda wachinayi usiku. Timaphatirizanso mwina tikaonanso buku la Luka chapter 6 verse 12 zimaonetsa kuti anakhalako ndithu, amakhalitsa ndithu kopemphera. Napatapita inabwera nthawi yachinayi usiku. Tikozo mawerengera mwina ngati masiku ano tikozo mawerengera ndi mwina wapita kukapemphera koma kubwerako mwina 3 koloko ka 4 koloko usiku. Pa tsiku lathu masiku ano timayamba 12 o'clock usiku. Ngati ili nthawi yachinayi ya ulonda usiku ndi 12 o'clock chama around 4 o'clock kutengera nthawi yathu ngati masiku ano. Ndiye kuti tikupeza kuti Yesu wakhalako ndithu mene kuja wapemphera, ophunzira ake ali pa ulendo akupita kumene kujako. Pa verse ya 24 chapter 14 buku la Mateyu akunena kuti koma pomwepo ngalawa idafika pakati pa nyanja. Tikumbukira kuti nyanja yathu ija mene timaphunzira mujamo kuchoka mbali ina kupitanso mbali ina ya nyanja tipeza kuti mulitali ndi 21 km. Ndengati anali pakatikati pa nyanja ndipo anali pakatikati pa mwina 10.5 km. Ndinakuganiza 10.5 km ndipo mpatali ndithu. Mwina sungathe kuona ngati ukuona kutsidya koma upaonekera patali. Ndipo kumene oloweranso paonekera patali muli pakatikati pa nyanja ija. Ndawo ali pakatikati pa nyanjayo pa verse ya 24 tsopano. Mbamene tibwerezenso verse 24. Koma pomwepo ngalawa idafika pakati pa nyanja yozunzika ndi mafunde pakuti mphepo inadza mokumana nawo. Akunali pakati pa nyanja paja mphepo inafikapo. Ngalawa ija inali gwede. Ulendo wina anali ndi Yesu anangopita kwa mdzudzu. Koma ulendo ono Yesu palibe. Ndetsopano tiona kuti athana nazo bwanji. Fantha jayi anapita kwa Yesu. Yesu dzukani tikufa pano. Yesu anakhazika pa. Ulendo ono Yesu asiyana naye. Yesu ali kuphira ali kopemphera ali paokha ali pakatikati pa nyanja. Poti ngati ungaganize zojowa uli ndi makilomita zambiri kuti usambire. Koma nyanja yakalipa. Madzi ali pakati pa verse 26. Koma mmene pa verse 25 tiyambire verse 25. Ndipo pa ulonda wachinayi wa usiku iye anadza kwa iwo nayenda pamwamba pa nyanja. Ili gwede Yesu akuti anabwera. Akuyenda pamwamba pa nyanja. Mwinena tinkangova sindikudziwa ngati zinachitikadi koma ndinkangozoona ma social media. Panali anthu ena anenelena atanawonso anayendako pa nyanja. Sindidziwa ngati nanso munamva sindidzoti kazi inachitikira kuti sindidziwa. Komabe Yesu akunena kuti anayenda pakati pa nyanja. Pamwamba paja akuyenda yonjo. Osamira. Ndiyo ophunzira ake aja atumwi aja ali pakati pa nyanja Mafunde akugwedeza bwato koma Yesu akubwera kuyilondola bwato ichi. Pa verse 27. Pa verse 26. Koma mmene ophunzirawo anamuona iye ali nkuyenda pamadzi ananthunthumira nati ndi nzukwa ndipo anafuwula ndi mantha. Bwato lazunguzika kale akuona munthu akubwera poteropo akuti magazi omwe anati nzukwa uwu. Peno ukaona nkhani imeneyi imadzakupatsa tuzulu kuti azathuwa anambokhulupirira kalekale za mizukwazo. Chimene amaganiza munthu mwana kuti sizingatheke munthu kuyenda pamadzi ngati chingayende ndi nzukwa basi. Munthu wabwinobwino sangayende pamwamba pa nyanja osamira. Ndi ophunzira akaja kuona kuti pabwera munthu patali pano ndani amene ndi nzukwa. Madzi akuwapatsa kale mantha kenako akuona nzukwa kwa iwo akuona kuti ndi nzukwa ukubwera. Chikungwapatsanso mantha ati kunali kufuwula tsopano. Magazi omwe anati koma tsiku lakufa lija ndi liti lero? Tsiku lija ndi lero ndithu palibe sochitira mwina lero tikufa basi. Pa verse 27. Koma pomwepo Yesu analankhula nawo nati limbani mtima ndine musaope. Yesu anati musaope si nzukwa ndine musakhale ndi mantha. Ndiyo anamva mawu amenewo mtima unakhala m'malo tsopano basi. Verse 28.
Ndipo Petro anayankha iye nati, Ambuye, ngati ndinutu mundiuze ndidze kwa inu pamadzi. Akuti Petro anati, sindidziwa Petro ukayamba kayikira koma kuti ngati ndinu. Yesu anena kale kuti ndine, koma Petro akuti ngati ndinu ndiloleni ndibwere. Ndiyende nanenso ndifike pamenepo. Ndione. Verse 29. Ndipo iye anati, idza Petro. Ndipo Petro anatsika ngalawa nayenda pamadzi kufika kwa Yesu. Yesu anati, bwera. Nati Petro anatsika ngalawa kuyamba kuyenda. Kumalondola kuli Yesu kucha. Kuti ndikukumana ndi Yesu basi lero. Ndiyankhulana naye ameneyi basi. Tione kuti zikhala bwanji. Nati bwera, ndi Petro ucha kupita. Pa verse 30. Koma mmene iye anayiona mphepo anaopa, ndipo poyamba kuumira anafuwula nati, Ambuye ndipulumutseni ine. Petro asanafike amene pali Yesu anaona mphepo imene kumenya zinambatsa mantha, anataya mtima, kenako anayamba kumira. Cham'mangisa kuti amire ndi chani? Waona mphepo. Wayiwala kuti afuna akakumane ndi Yesu, wayamba kuona zina zam'mbali. Pamene Yesu mphepo ili pomwepo koma Yesu akuyenda. Yesu akumuwuza kuti bwera kwa ine sumira, koma Petro akuona, kenako Petro anayamba kumira. Alipo omira kenako anakuwa kuti, Ambuye ndipulumutseni ine. Ndipulumutseni ine. Pa verse 31. Ndipo pomwepo Yesu anatasa dzanja lake, nagwira iye nanena naye, iwe wokhulupirira pang'ono, wakayikiranji mtima? Monga sopo zina pajaso anadzudzula kuti ine wokhulupirira pang'ono. Petro sadzudzula kuti ndi wokhulupirira pang'ono, utayiranji mtima? Taona ife chotaya mtima, koma Yesu anatambasula dzanja lake nkumupulumutsa ndithu kuti usamire mwana wanga iwe, kumupulumutsa ndithu. Ndeti kuona kuti zinthu zonsezi zimene Yesu anachita apa, buku la Mateyu, pamene Mateyu chapter chake cha 14 apa, pamene Yesu wayenda pamadzi, komanso buku la Mateyu chapter 8 pamene Yesu akhazikitsanso namondwe bata. Sizinangochitika kuti tizione kuti Yesu achita zimenezi, koma pali maphunziro ambiri amene inu ndine tiyenera kuti tiphunzirepo, tipitire kupitiriza kuphunzirapobe. Poyamba tikati tione pa namondwe paja, tipeza kuti kutsata Yesu sizongonena koma uyenera kuchita. Timaona paja Yesu amene amaphunzitsa, ena ananena kuti tikutsatani ndithu palibe vuto, koma ena ananena kuti tikukutsatani koma tikapange kayi zamaliro. Kutsata Yesu sikungokamba mpakamwa, koma afunika kuchitapo kanthu. China semene maphunzirapo pa zimene anachita Yesu pa Zozizwa cha namondwe nchonena kuti kutsata Yesu sizilanda zoti sitingapeze mavuto. Ophunzira aja ali ndi Yesu ali pakati pa nyanja, panabwera namondwe amene anaganiza kuti tifa basi, koma sanafe, koma anakumana ndithu ndi vuto limenelo. Kutsata Yesu sizilanda zoti sungapeze vuto. Ndazina anthu ambiri amanena popeza tikakhala Mkhristu ndoti moyo wanga udzakhala bwino, ndoti si Chikhristu choona. Taganiza nawo amapeza mavuto koma ali ndi Yesu, koma Yesu amathandiza. Inu ndine tidzapeza mavuto ndithu ifo tikutsata Yesu, tikutsata Mulungu. Koma chimene lero sindine choti tili ndi Mulungu amene tikapeza vuto adzatithandiza. Phunziro simene ngapesenso pa Zozizwa chimene anachita kuti akhazika bata namondwe ndi inu. Ukatsata Yesu kopeza thandizo ndi kwa Yesu. Anthu aja ataona kuti atsala pang'ono kufa anapita kukatsutsa Yesu, Yesu anakhazika bata zonse. Kodi inu mukatsata Yesu mukapeza vuto mumakamudzutsa Yesu? Tizindikire chinthu ichi, Yesu wathu sagona. Awo anali na Yesu koma anagona, koma Yesu ali kumwamba sagona. Aungodikira kuti ife timpeze basi. Kodi inu mukapeza vuto mumakamupeza Yesu? Ndipo namondwe paja utiphunzitsa ndithu kuti ife tili ndi mwayi, ife Yesuyo tili naye limodzi. Yesuyo ali pambalipa, tikangopeza vuto tingomupempha atithandize. Ena Yesu ali naye kutali, ndipo za Yesu alibe nazo ntchito, koma inu ndine ngati mutsata Yesu tikapeza vuto teni timpeze Yesu. China semene maphunzirapo chinthu ichi pa Mateyu chapter 14 pamene Yesu anayenda pa nyanja.
Pena timayiwala chomwe tikufuna kukwaniritsa mpaka timamira. Petulo anamuona Yesu, koma chimene chinamtsokoneza chani? Anayiwala za Yesu, anayamba kuganizira za mphepo. Nthawi zina anthu timayamba ndi bwino moyo wathu wa chikhristu, koma tikangopeza vuto pang'ono timaziraya, timamira basi. Koma Yesu akuti ali wokonzeka. Yesu kuti atipulumutse timenera timukuwire, Yesu alithandizira. Petro akumira anati Yesu anatambasula dzanja nthawiyo kumupulumutsa. Inu ndine tikayiwala Yesu, tikayiwala pofuna kupanga chifuniro cha Yesu, pali kuthekera kuti moyo wathu tidzamira mu machimo. Chifukwa zobwera ndithu, mphepo ikumenya ndithu, mavuto akutimenya ndithu, koma tisayiwale Yesu, chifukwa ndi kumene tingapeze thandizo lathu. Chinanso monganso pa Namondwe, monga bene anenera apaso pa Yesu pamene amayenda pa nyanja, tikumbukire chinthu ichi: mavuto salephera. Ngati timaganiza ngati sitidzapeza mavuto, tisinthe kaganizidwe kathu. Ndiye tikuona kuti zozizwa zimene Yesu anachita apa, kuyenda pa nyanja, komanso chimene anakhazikitsa bata Namondwe, sizinangoperekedwa kuti tizione choncho ayi, koma tiphunzirepo ndi kupeta mwaphunzirapo. Pa programu yathu yalero mnali ndine Vinjero Gondwe, programu yathu ina kudziwa Baibulo Langa. Tikumbukira matipatsira ndali ngosiko Bible Studies. Mwina tili ndi funso kandi manga. Nambala ndimene 082766018. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona